Hallo, dankscheen fa trigjkomen. Vondoag woa wie Galata Kapitel 5, Varsch 19 bat 21 derchgonen. Un wie wellen räden von Läwen no daut Fleesch no. Un daut Fleesch, daut prooft ons emma wajch to locken von de Dinja von Gott. Oba de Jeist deit ons emma wada trigjtrakjen no de Leew von Jesus Christus. Un daut es doano, to wäm wie ons hanjäwen, doano woat dee ons Läwen rejieren. Wan wie ons no dän Jeist hanjäwen, dan woat de Jeist ons rejieren. Oba wan wie ons no daut Fleesch hanjäwen, dan woat daut Fleesch ons rejieren. Un vondoag woa wie von räden, woo daut sitt, wan wie loten ons Fleesch ons rejieren. Un soo, woo daut sitt, wan wie de Velangen vefellen von ons Fleesch. Un soo, de Dinja, waut wie vondoag woaren bät derchgonen, daut sent nich leichte Dinja. Un fa een Deel von junt woaren veleicht krakjt soo aus ekj, daut jie woaren kjennen seenen, waut Gott well ons wiesen en ons ieejnet Läwen, woo wie noch doonen de Dinja vom Fleesch vefellen. Un soo, ekj hop, daut wie kjennen aula onse Hoaten opmoaken, toom daut Gott kaun ons wiesen, waut en ons Läwen hee well omendren. Un dan woa wie daut näakjste Mol kjikjen von woo daut sitt, wan de Heilje Jeist ons deit rejieren un waut fa eene Frucht doa dan rutkjemt en onse Läwes. Un soo, wan wie en am waundlen, dan woat hee Frucht väabrinjen en ons Läwen. Un soo, ekj frei mie doa sea too, to näakjstet Mol. Oba fa nu woa wie kjikjen, waut meent daut, wan wie läwen nom Fleesch no. Un waut von ons, wie woaren veleicht, wan wie dise Varschen woaren derchgonen, wie woaren ons veleicht een bät vefieren, wuarom de veschiedenste Sinden sent oppjeriecht en deselwje Varschen. Wan waut von ons, wie han en ons Senn soo, daut waut Sinden sent väl jrata aus aundre. Un soo, wie denkjen veleicht soo, dee hieren nich aula toop. Oba bie Gott, Sind es Sind. Un daut es bie am aula äwareen. Un soo, een von ons, wie denkjen veleicht soo, soone un soone Sind hab ekj noch nich begonen, un dan feelen wie ons soo, wie sent hecha aus aundre Menschen. Un soo, dise Varschen woaren ons wiesen, daut wie sent aula en deselwje Loag. Un soo, waut von de Sinden, dee sent leichta toom lenja vestäakjen aus aundre en onse Hoaten, oba wie kjennen dee bloos vestäakjen von Menschen un nich von Gott. Un dee eenje Menschen, dee han daut soo toolen, soo lang aus Menschen dee Dinja nich seenen en mie, dan sie ekj okay. Oba wie kjennen nich von Gott de Sinden vestäakjen. Un soo, een Deel von ons, wie wellen soo jieren han, daut Menschen sellen fein denkjen von ons, un soo wie proowen Dinja en ons Läwen to vestäakjen, Sinden, waut wie met strugglen doonen. Ekj finj daut besonda mank ons Dietsche, wie doonen sea ferchten, waut Menschen denkjen von ons. Un daut deit mank aule Menschen, oba ekj finj besonda mank ons Dietsche. Wie sent nich soo jelieet toom dolla metdeelen, wan wie met waut kjamfen doonen. Un soo, wie hoolen daut dolla fa ons selfst, wäajens ons es Angst, waut de Menschen woaren denkjen un sajen äwa ons. Un dit es krakjt, woo de Fient daut jleicht. Hee jleicht daut, wan ekj un du auleen bliewen met onse strugglen, daut wie jleewen, wie sent de eensje, waut kjamfen doonen, un daut hee ons kaun opp dee Städ hoolen un ons soo moaken soo feelen, daut woat nie, aul nie nich omendren. Oba eenjemol, wan wie ons opmoaken to aundre Menschen un wie loden an en, toom met ons toop de Loagen droagen un daut see kjennen fa ons bäden, dan, de Fient weet daut, dan woat hee de Krauft velieren, waut hee aun ons haft, daut hee ons well han, daut wie sellen auleen bliewen un daut wie ons sellen soo feelen, fa ons es kjeene Hopninj. Un soo, wie weeten daut, daut wie sellen dolla beduat sennen aun waut Gott sitt, aus waut Menschen seenen en ons. Un soo Gott kaun aul dee Sinden seenen en onse Hoaten, waut wie eenjemol jleewen, waut wie kjennen vestäakjen von Menschen. Un soo, wan wie nich daut nogonen von de Leidunk von dän Jeist, dan woa wie gaunz for sure de Leidunk von daut Fleesch nofoljen. Un dit brinjt ons doano, daut wie dan aul de Velangen, waut ons Fleesch haft, daut wie nogonen. Un soo mien Jebäd es, daut wan wie derch dise Varschen gonen, dan fa dee von ons, waut ons Vetruen aul han opp Jesus jesat, fa onse Radunk, daut wie nich wudden mootloos sennen en dit, oba daut wie wudden seenen, daut even wan wie nu noch doonen strugglen met waut von dise Dinja en ons Läwen, daut doa es Hopninj. Doa es Hopninj fa ons, un daut Gott haft nie nich foadich met ons Läwen aum endren. Un soo, un ekj wensch uk, daut wie wudden dise Jeläajenheit nämen, toom Gott froagen, toom ons Dinja wiesen en onse Hoaten, wua wie veleicht noch ons han hanjejäft to ons Fleesch. Un soo woa wie Moot foten, daut Gott well ons Hoat aum endren un daut, wan wie woaren ons hanjäwen to dän Jeist, daut hee ons emma wada woat dolla aum endren. En Filippa 1 Varsch 6 sajcht daut: "Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken, bat aun Jesus Christus sien Dach." Jesus deit nich aunfangen met ons Läwen aum endren un met eemol es am daut oolt. Dan well hee nich mea. Jesus blift bie ons Läwen aum endren, bat hee daut foadich haft. Daut sajcht, bat aun Jesus Christus sien Dach. Soo, ons gaunzet Läwen woat Jesus derch dän Jeist ons Läwen emma dolla aum endren. Un ekj hop, daut jeft ons een Moot, daut wie emma wada wellen nendrakjen no daut, daut Gott woat derch sien Jeist ons emma wada dolla aum endren. Un soo, un fa dee von ons, waut doa horchen, un wie han veleicht noch niemols ons Vetruen jesat opp dän Herrn Jesus Christus fa onse Radunk. Mien Jebäd es, daut jie wudden jun Läwen hanjäwen to am. Daut jie wudden jun Vetruen opp am saten. Wiels hee es de eensje Wajch no dän Voda, daut es waut de Bibel sajcht. Hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Un soo, wan wie no Jesus komen un wie doonen ons Vetruen saten opp am, dan jeft Gott ons daut Jeschenkj von dän Heiljen Jeist. Un de Jeist läft en ons un hee fangt aun, ons Läwen omtoendren. Soo Dach fa Dach woat hee ons Läwen omendren. Un wan eena trigjkjikjt no Joaren trigj von eenem sien Läwen, wan du aul hast Joaren met Gott toop jewaundelt, dan kaun eena daut seenen, woo sea de Heilje Jeist aul haft aun sien Läwen omjeendat. Un hee deit ons Läwen nie moaken, wan wie no am komen. 2. Korinta 5, Varsch 17 sajcht et, daut doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. Woo wundaboa es daut nich? Wan wie en Christus sent, dan sent wie een niea Mensch. Un daut waut wie verhäa wieren, daut es nich mea. Wie sent waut Nieet jeworden. Oh, Gott deit bloos Läwes omendren un daut es soo wundaboa. Soo, wan wie aunfangen met läsen, Varsch 19 bat 21, daut sajcht dit: Waut daut Fleesch fa Woakjen haft, es kloa. Doa es Ehebruch, Hurarie, Onreinheit, onbendjet Läwen, Aufjettarie, Säbarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, no sikj sennen, Zank, Spolarie, Aufgonst, Mort, Supen un Fräten un soo waut mea. Ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, oba ekj saj daut noch eemol: Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen. Paulus fangt hia aun en dise Varschen met sajen, waut daut Fleesch fa Woakjen haft, daut es sea kloa. Daut es sea leicht en een Mensch sien Läwen to seenen, no waut dee sikj hanjejäft haft, es no daut Fleesch ooda no däm Jeist. Un dan deit hee eene Rieej Sinden oppnanen. Un doa sent een doll mea noch, waut de Bibel von räden deit, oba dit es dolla eene Rieej von Sinden, waut jieda Mensch met kjamfen deit, eenjemol. Un soo, de ieeschte vea Sinden, waut Paulus hia von räden deit, han to doonen met daut Jeschlajchtsläwen. Un soo, dise Sinden, dee sent noch emma sea riew jewast. Dee wieren riew en Paulus sien Dach, dee sent sea riew vondoag. Un soo, daut es sea needich, daut wie hia von räden. Daut es Ehebruch, Hurarie, Onreinheit un onbendjet Läwen. Aus Mennoniten, wie räden nich sea väl von soone Sort Dinja. Oba de Bibel haft doa väl von to sajen. Un wie sent een bät oppjewossen, wan wie doa nich von räden, dan passieet daut nich. Un wie doonen bloos von aules ea stell sennen. Un daut meent nich, daut daut doa nich es. Daut es riew, aulawäajen. Un soo, doa sent een Deel Mejalen, ekj well nu bloos von Dietsche räden, un mank Dietsche uk, waut doa sent jebrukt worden von äa Voda. Un ooda von een aundra Maun, waut doa en de Famielje es, veleicht een Onkel ooda waut. Un see han sikj nie nich jewoacht, waut to sajen. Un fa eenje von dee, dee woagen sikj nich mol to sajen, wiels see weeten, daut kjeena wudd an daut jleewen. Un soo, un wan see wudden waut sajen, eenjemol moaken see an to feelen, daut es veleicht äare Schult jewast, wuarom daut passieet es. Ekj well han, wan doa wäa es, waut dit horchen vondoag un dit es die passieet. Ekj well han, daut du saust weeten, daut Gott kaun Heilunk brinjen en dit Poat von dien Läwen. Wan dit es waut, waut du hast noch emma metjeschlapt un daut, wan wie soone Staut Weedoag en ons Läwen haben, daut, wan wie doa nich Heilunk fa finjen, dan deit daut en jieda Poat von ons Läwen, deit daut proowen nenn to spälen. Gott brinjt Heilunk opp dee Städen, wua ons daut fält. Un soo, daut latste doa, waut hee doa verrät, es onbangjet Läwen. Un dit es de Idee, daut een Mensch reed es toom sindjen aule Tiet. Un soo, un dee Mensch, dee es daut uk krakjt endoont, wan de Menschen daut seenen, daut hee ooda see en Sind läft. Un hee haft aules, waut am wudd trigjhoolen, wajchjeschmäten. Un hee deit opp en de Sind läwen. Jieda von ons haft beese Velangen, fleeschliche Velangen. Un daut kjenn wie nich bloos sajen, daut es doa nich, un dan es daut doa nich. Daut es doa, wie weeten daut. Oba wan wie wellen dän Heiljen Jeist siene, ons loten rejieren, dan mott wie dee Velangen, dee mott wie dee kjriezjen. Un soo, de näakjste twee, daut sajcht je Aufjettarie un Säbarie. Soo Aufjettarie, dit es wan wie irjent waut doonen, aundret doonen aunbäden ooda huach häwen, aus dee Gott, wua de Schreft von räden deit. Un dit, hia mott wie met aunnämen, dee von ons, waut doa han Gott en ons eejnen Vestaunt veleicht to waut jemoakt, waut hee nich es. Un ekj kaun bloos von Erfoarenheit räden, daut ekj haud en mien Vestaunt, ea ekj Jesus kjand, oppjemoakt, waut Gott wia, un daut wia nich, waut hee werkjlich wia. Ekj haud en mien eejnen Senn en Gott oppjemoakt, waut nich stemt met de Bibel. Un soo, dit mott wie doamet aunnämen. Un soo, de Heilje Jeist woat nie nich wäm en de Aufjettarie nenn leiden ooda en de Säbarie. Un soo Säbarie, dit es, haft to doonen met wan wie doonen Dinja huach häwen ooda aunbäden, daut sent jeistelje Kraften, apoat waut doa von Gott kjemt. Un daut Wuat, waut Paulus hia deit brucken, es von de Sproak, en waut hee daut et ieeschte jeschräwen haud, es Pharmakeia. Un von dit Wuat kjemt daut Wuat Pharmacia. Un dit wia sea rief en de Tiet, wua Paulus dit deed schriewen. Dee deeden sea stoakje Drugs brucken, doaropp toom Säbarie driewen. Un soo, daut Paulus well daut hia sea erkjlären. Un wan wie dan stoakjet irjent waut brucken, soo aus Drugs ooda daut, daut deit de Däa opmoaken toom Fientlichet. Däaren, waut doa nie nich wudden sellen opjemoakt. Un soo, un dan hab wie de näakjste Poat, daut sajcht daut, daut Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, Nosikj sennen un Zank, Spolarie, Aufgonst, Mort, Supen un Fräten. Dit sent aule Menschen äare Sinden. Soo, kjeen Mensch kaun sajen, dise poa Varschen hia es mol nuscht bennen fa mie. Dit sent aule Menschen Sinden. Un dise Sinden, dee komen meist emma rut en woo wie aundre Menschen doonen behaundlen. Un de Heilje Jeist, dee leit Menschen nie nich en soone Sort Sinden nenn. Ekj denkj aun eene Tiet von mien Läwen, wäajens daut doa wieren Menschen, see wudden leewa wellen haben, daut äare Kjinja sullen supen opp de Gaussen. Enne Städ daut dee wudden an loten Baul spälen, ooda Gott sien Wuat läsen. Un wie dochten, daut wia rajcht to dee Tiet. Un dan kaun ekj seenen, woo jeistlich blint eena kaun sennen. Un soo, Menschen, dee kjikjen veleicht no de veschiedenste Dinja, waut de Bibel sajcht. Un soo, wie, un eenje Menschen, dee sent dolla beduat om de Maunsjesazen aus waut Gott sien Wuat sajcht. Un ekj weet wuarom ekj daut deed, oh jo. Un daut wia wäajens ekj Jesus nich kjanen deed. Ekj haud nich dän Heiljen Jeist en mie, daut ekj kunn de Woarheit seenen. Un soo doawäajen jleewd ekj aul de Läajes en mien Läwen. Un kjeen Wunda, wie läwen soo staut. Un ekj wudd motten sajen daut, weetst du nich, daut Supen un Fräten, dee jehieren en deeselwje Varschen nenn aus Mordren. Un soo, ekj docht emma, daut, wan du deetst een Mensch dootmoaken, daut wia eene Sind, waut doa nich jinkj to vejäwen. Un doch, wan wie dise Sinden läsen, doa es Mord mank aul dit. Un soo, wie kjennen daut seenen, un daut en Gott siene Uagen es aule Sind äwareen. Un wie haben Sinden, waut wie veleicht jleewen, wie kjennen von Menschen vestäakjen. Oba de Frucht, waut daut brinjt, daut kjemt emma rut en ons Läwen. Waut em Hoat es, daut kjemt rut. Un waut meen ekj? Well wie mol sajen, ekj hab Trubbel met Aufgonst. Un en jewesse Tiet un en jewesse Wäaj kaun ekj daut veleicht vestäakjen von Menschen. Oba wan ekj aufgonstich sie, dan woa ekj nich sea schaftich sennen fa Menschen, wan irjentwaut Goodet tookjemt. Dan woa ekj aufgonstich sennen fa daut, waut see haben. Un dan noch een Biespel wudd sennen, wan ekj sea, dus, well wie sajen, nuusich sennen, dit kaun rutkomen en ons Läwen en Wäaj, daut wie dolla doonen kjikjen, daut Goodet to ons kjemt, enne Städ daut wie woaren kjikjen, daut aundre Goodet kjennen haben en äa Läwen. Un soo, wan wie derch dise List gonen, dan met eemol hastich, dan woat eena en, daut wie sent aula en deselwje Loag. Daut wie sent aula hoploos onen Jesus Christus. Un dan met eemol hastich dan, wan eena sikj opp Städen huach helt en eenem sien Läwen, wua eena jleeft, eena deit een bät bäta aus aundre. Met eemol hastich, dan woat daut aula doljebroaken. Un dan sitt eena doa ver Gott. Sent wie aula äwareen un daut wie ons hanjäwen no dän Heiljen Jeist, toom ons halpen, de Sinden kjriezjen, met waut wie met kjamfen doonen. Un soo, dit es eene goode Städ toom sennen. Wan wie erkjanen, daut ekj kaun nuscht doonen onen am. Mie fält siene Krauft to aules. Un daut wie kjennen en Deemoot no Gott komen un froagen am, daut hee ons woat halpen. Un daut wie kjennen bäden fa onse Breeda un Sestren, waut wie kjennen seenen, see doonen struggling met aule Sorten Dinja. Un daut jeft ons Metlieden fa onse Breeda un fa onse Sestren. Wie motten aula de Sinden kjriezjen, waut doa komen von de Woakjen vom Fleesch. Jieda Dach. En Galata 5, Varsch 24 sajcht et dit: "Dee, dee Christus Jesus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschaften toop jekjriezicht." Un dan Reema 6, Varsch 6 sajcht et dit: "Wie weeten, daut ons oola Mensch met am toop jekjriezicht es, soo daut et met onsen sindjen Kjarpa een Enj haud un wie de Sind nich mea deenen." Wie derwen de Sind nich deenen en ons Läwen. Wie kjennen ons hanjäwen to de Krauft von dän Heiljen Jeist un am loten de Dinja en ons Läwen am endren, wua wie met kjamfen doonen. Un dit mott wie doonen, nich bloos aule Dach, oba en jieda Moment ons hanjäwen doatoo. Un wan wie de Woakjen seenen en ons väakomen, waut doa von ons Fleesch komen, un dan hastich Gott froagen, daut aus hee ons nich wudd de Krauft jäwen, toom dee wada kjriezjen. Un ekj weet nich, woo du best, oba ekj sie sea enjeworden, daut ekj mott sea dicht bie Jesus bliewen. Un en sien Wuat. Un am froagen, daut de Heilje Jeist wudd en mie wirkjen, daut ekj kunn de Frucht väabrinjen, waut doa vom Jeist kjemt. Wäajen soo schwind aus eena een bät doa wajch jeit, dan kaun ekj fuaz seenen en mien Läwen, wua de Frucht väakjemt, waut ekj nich weet, waut doa nich von Gott kjemt. Un daut sitt nich schmock. Doa kjemt irjent waut opp, waut eena soo denkjt: "Ah, waut es daut?" Daut jlikjt eena nich. Wäajen eena well soo läwen, aus Gott daut jefaulen deit. Un dan met eemol hastich, dan denkjt eena Dinja, waut eena sikj wudd schämen, wan aundre daut wudden kjennen seenen, waut eena denkjen deed. Ooda wie doonen met eemol Dinja, waut wie ons lota met schämen doonen, wäajen wie haben nich fa de Velangen von ons Fleesch. Un wan wie de Dinja seenen en ons Läwen, waut wie weeten, daut sent nich, waut wie weeten, waut de Woakjen sent em Fleesch, dan woa wie Gott froagen no Krauft, daut wie dee kjennen kjriezjen, derch de Krauft von dän Heiljen Jeist. Un dan de tweede Poat en Varsch 21 sajcht et dit: "Oba ekj saj daut noch eemol: Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen." Dit rät von, wan wie en dise Sort Sinden läwen. Dit haft nich de Idee, daut wan du eemol hast eene Sind begonen, dan, een von dise, dan kaust du nich nom Himmel gonen. Daut es nich, waut daut rät. Dit haft de Idee von en de Sinden läwen. Kjikj mol no 1. Johanes 3, 5 bat 9. Daut sajcht dit: "Jie weeten, daut Christus jekomen es, de Sinden wajchtonämen. Un en am es kjeene Sind. Wäa met Christus vebungen es, woat nich en Sinden läwen. Wäa en Sinden läft, haft am nich jeseenen, uk nich jekjant. Leewe Kjinja, lot junt von kjeenem vom rajchten Wajch aufbrinjen. Wäa daut Rajchte deit, es jerajcht, soo aus Christus jerajcht es. Wäa en Sinden läft, es noch aum beesen Fient vebungen, wiels de beese Fient haft von Aunfank aun jesindicht. Gott sien Sän es jekomen, daut dän beesen Fient siene Woakjen kaputt to moaken. Wäa von Gott jebuaren es, läft nich en Sind, wiels Gott siene Kjinja en Gott bliewen. Dee kjennen nich sindjen, wiels see von Gott jebuaren sent un een nieet Läwen en sikj haben. Soo, wie derwen nich en de Sind läwen, wan wie dän Herrn Jesus Christus en ons Läwen haben un wan wie dän Jeist en ons haben. Un doa es een Maun, Charles Spurgeon, hee deed emma sea de Bibel studieren un hee säd daut: De Jnod, waut nich deit mien Läwen omendren, woat nich miene Seel raden. De Idee es nich, daut Christen nie nich woaren en de Sind nenfaulen, oba dee woaren nie nich en de Sinden bliewen. Dee doonen hastich, daut de Heilje Jeist an daut erkjlären un daut wie hastich trigj no Gott un dan ons bekjieren doavon. Un soo, Christen, dee doonen uk eenjemol nenfaulen von de Lausten vom Fleesch. Oba soo krakjt soo aus David. Hee foll en een Ehebruch nenn en de Bibel. Un wiels am daut ieescht wort väajesat, de Sind, waut hee jedonen haud, hee dreid sikj trigj no Gott. Un hee deed sikj bekjieren doavon. Un Petrus foll uk en soont nenn. Un hee deed dreemol daut vestrieden, daut hee Jesus Christus kjand. Oba krakjt endoont, woo groot de Sind wia, waut see hauden begonen, see deeden daut nich toom Gott trotzen, oba daut kjeem von de Schwakheit, waut noch en an wia. Un soo, wiels de, soo aus ekj ieescht aul säd, wiels de Sind wort ver an jebrocht, dan deeden see nich bloos wieda gonen en äare Eensinnigkeit, biem Sinden bliewen, oba see deeden sikj omdreien. Un see deeden sikj omkjieren, trigj no Gott, un deeden daut rajcht moaken. Un soo, wie kjennen nich bliewen en de Sind, wan wie Jesus Christus kjanen. Un wan Menschen sikj nich doonen omkjieren von äare Eensinnigkeit un bliewen en de Sind, un doonen emma wada de Velangen vom Fleesch vefellen, daut es een sechret Tieekjen, daut see sent nich em Herrn Jesus Christus. Un wan wie no Jesus komen, un hee vejeft ons aul onse Sind un deit onse Seel raden, hee deit ons uk ons Läwen omendren. Un dit passieet nich aula opp eemol. Un daut Woakj, daut woat nie nich volljebraucht woaren aun dise Sied vom Himmel. Oba hee woat emma wada ons Läwen omendren. Soo, toom Schluss well ekj bloos eene Froag froagen. Best du meed von proowen, dien Läwen selfst omtoendren? Oba du kjemst noch nich han. Een Deel von ons, wie sent meed. Emma wada faul wie en de Sinden nenn, wua wie met struggling doonen un wie denkjen soo, wanea woa ekj ut dit mol rutkomen? Un de Auntwuat es en de Krauft von dän Heiljen Jeist, soo kjenn wie doa rutkomen. Un soo, un wie motten daut uk enseenen, daut doa sent twee Jewaulten en ons, waut doa doonen fajchten jäajen sikj om sikj, daut see wellen ons Läwen rejieren. Doa es daut Fleesch un doa es de Heilje Jeist. Un soo, Paulus, dee brukt de veschiedenste Dinja, toom ons wiesen, daut de Woakjen en ons Fleesch, doa sent Woakjen, waut daut komen von ons Fleesch un de Woakjen von dän Heiljen Jeist. Un Paulus deit ons hia denkjen halpen von de twee Wajch, Veauntwuatlichkjeit, waut wie haben, toom daut Fleesch kjriezjen. Un toom kultivieren daut Frucht von dän Heiljen Jeist. Un soo, nu woon woa wie ons hanjäwen vondoag? Woa wie ons hanjäwen no dän Heiljen Jeist? Un daut näakjste Mol woa wie kjikjen no, waut daut sitt, wan wie loten ons rejieren von dän Heiljen Jeist un waut von de Frucht doa woat von komen. Gott es wundaboa un hee deit ons Läwen omendren. Un de Frucht von dän Heiljen Jeist, waut hee deit en ons Läwen brinjen, es wundaboa. Soo, Gott sien Säajen bat näakjste Mol un dan komt trigj un woa wie mea Gott sien Wuat studieren.